läksin jumala õigesti, sinna vaata. Oleks vastu posti ärevat libised. Tule siit posti libised. Kui sa teeme üles sellest. Muidugi. Lumel sinna kogud, sula lumel. Jumal, no müstikene. Täitsa müstikene. Tehtud. Nüüd lähed hakka ilusti. Tehtud või? Tehtud. Aga nüüd tuleb siit jälgenest üles minna. Aga siit jälgenest saab minna. Vastupidi. Ta kallutab ära neid. Umbe vasakule pead hoidma, jah? Ma arvan, seda jälgepidi võib-olla lähed. Aga seal on hakka tagurpidi raiuma, kui perse ära tõmbub, siis tuleb tõmmata vähe. Mind ei saa tõmmata, mul ei ole konksu taga. All on äkki seal kuskil. Ei usu. Aga ma teen niisama autiir. Ma olen hästi rahulikult praegu, vaata. Majesteetlikult. Ta ei võta taha siit. Majesteetlikult. Majesteetlikult. Ta viskab, jätab neutraali peale korraks. Hiir, vaadake, hiir! Hiir läheb, jah? Ära alla ajab. Hiirt. Viska oltsile krae vahel. Ma nii peatata. Vaata, madalda pöörtiga ja pidi silda taha. Ei võtta. Tule mine Vilmi seda ja lähe. Ma soovin siit. Ja tee lähedalt. Oltsile krae vahele viskab. Miks te liigutab? Ta liigutab, ta ei saa, tal jalad käivad. Ai. See on nagu mutti on uue. Alla ikka tuleb. Mutt üldse või? Ma ei tea. Jaa, mutt. Hästi siuks kurdib. Lähi võssa. Põldhiir, jah? Kütiga. Mul on näha ka. On krae vahele. Lool julgus. See on mutt, ole nüüd. See on mutt. Mine vetsa, siukse ninaga, see on mutt. Mutt on hulga suurem ikka. Ei no, see on väike, kuradi. Väike mutt. Väike, kohe sünnib. Vii kodu krae ära. Kuidas see nüüd sinna sattuda? Ma ei tea, hiir oli ägedam. Oli küll napika. See on siukse pika, kuradi. Kord minna ilma hoota üles. Sama ringi, jah? Ilusti lähed. Siin ei olegi lund enam vaata. Nüüd selgub kõgu tõde. Ei saagi lund rohkem enam poole. Jumala haige. Kiuksi. Näed ikka. Länker võiks olla ka rehv all. Anna proovin korraks. Kuidas ta ilma kõrradi kaabitamata läheb üle? Panin selle manuaaliga, panin need kolmanda. Selle käib. Kolmanda ju. Kas tahab väga?
Ära. Kompressor pidi või võib mingi kuradi arv juhus ja maksab 6 tonni. Kui läheb. Vahetasin SK-la mordi 18 000 tükki. Võiks küll, et üks on võtta. Oli 18 000? 18 000. 18 000 oli. Milline esimene tagama? Eiki vahetas sellele 700, seal oli kõrvad elektroonilised. Jah. SK-l keerdvedru ei ole üldse, ongi õhtus selle... Vedru ei ole all üldse, saad seda. Ta on nagu üks siuke kuradi junn. Keerd spiraali üldse all ei ole. Okei. Ja sellel kõrgus on plussi neid. Raskus on neile piirus. Vaata, sellel nagu on... Lööb ratta niimoodi käima. See on see asi, et ei saa aru, kus see jõud kaob. Jumala haige. Küünla sükest lõhna on tunda. Nii, et lumes paneb reis ikka värida. No haige jälg on tõmbatud sisse. Proovialad jumala hästi läheb. Täitsa esimese käiguga paned. Ma mõtlen täitsa automaat esimesega mingit probleemi. Peaks peale tooma siia proovimisele. Jaa. Oota, silmi seda. See on praegu päeva naeg. Ära naera. Tehakse maandumisrada. Õhkutõusurada. Udukad põlema pani. Mingi vidur on peal või? Ah? Mingi vidur on peal. Ei tea, et sa panid seda? Pole näha. Ta ei võta eest tundki ära. See on OBS. Ei lähe üles või? Ei, ta ei korja eest tund ära ju. Sa võtsid ka endal kõik kontrollid maha. Jaa. Muidu ei saa üldse. Pisut siin või? Ah? Kõik ei olnud. Noh. Ja ta läks! Siin ei ole lund enam mäe peal ka. See kuradi posti jalg on seal nii kuradi haigelt teed. See sükest Siin on läbi juba kõik, siin on ära lumine. Laksil oleks päris hea laksatada. Sa pead ees minema oma kõrge autoga jalad sisse tegema. Jaa, seal on siuke künklig ja kivid ja asjad. Aga lähme Rõugasse. Mingi siuke jäine mägi võiks olla siuke nagu mingi jää. Kuradi ma paganamaa oleks kõige parem. RMK-l on tehtud ju Eestimaale 2 tiibi jalutamisrada ka. On ka? Sa tead neid? Ei tea, ma ei tea, kus need asuvad. Eile teaks nägin. Kuule, RMK on